Nago tigana ibono mwancho murikeli go ikarande asense mende niko bona bonchire kurase chiro yatinga barokane kwe murungania anaso gotarase gwe chire yogo toka se county ya Nyamira kolengana bonchire buniko batebire bunani go bonchire wabagenderetse kole mara anene asokombe gwe chire yo inse yo munyakero bobo Jackson Omolo niko bona bagane serikali ya county ya Nyamira ko igero chinchira ao elikonyara kwane kibune chire yunkonyarere cross gwana konyara gokinia obonchire bwabo asense meyo yatinga. Esa marieta ankoro ku Jackson Moturi Omoro ese dieta linde mogo como llama ni utinga market atinga ntobwate mechanda ao ne seti yaro setigwe kabe ku kitaya abaibi ba rusi likitaye kikiaerire ototagete seti erie erekebishwe na ende gitwe ebe kwegeita kego swaime kurwaroro chichonchiro chicho ekyo karo chigotumeka nchitageta mache uwo monto gochiase ekyo ntobegete wakana siringi 10 nalio monta korwa mache garare muna mache atalitinga mache ndo chakorwa chicho eki kyasiberiwo abantu bande ngokire mubare nga chicho chisiekire cyo nkisiekire buna bono genda oro nabo chigo irata tigabakwa bwaka na 10 shillings bono naende aigatinga Park Street chigwenerete koigorwa nario ekarego embure gotwa nario